kơđi čar, hlăm bruă drơi anai. Yua anŭn ơ ană Đêga, ih dŏ hlăm lăn dăp ngư. Laih anŭn amai dŏ ti čar tač rơngiao anai drơi hmâo tơlơi sa ai hrŏm hơbĭt, tơlơi drơi bi blah, pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan klin dŏ anai. Rai. Rai, rai dŏ anai. Yua kơ jih jang drơi čang kơ hmâo mă wĭt lăn čar drơi hlăm kơnuk kơna Yuan klin ñu hmâo tơlơi rơkơdư̆ juă. Yua anŭn yơh ră anai, mơi dŏ ti čar tač rơngiao, mơi hmâo wĭt ôh ƀing tơ ih. Samơ̆ tơ ih samơ̆ brơi tơ ih hmâo tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơdah tơlơi truh kơ ih Yuan hmâo tơlơi ngă sat kơ tơ ih, ih hưn dah hrŏm ƀing ayŏng dŏ, ayŏng adơi dŏ ti čar tač rơngiao. Laih anŭn čang kơ hmâo mơi hmâo tơlơi thâo, hmâo tơlơi rơđi lăng. Anŭn ơ ană Đêga. Yua anŭn kâo hmâo tơlơi čăm tă, laih anŭn čang iâu laĭ kơ ih, wă laĭ kơ pô tơ ih. Čang kơ ih hmâo sa ai hrŏm hơbĭt, sa tơlơi mĭn hrŏm hơmai tơ anai. Kơ yua anŭn yơh. Yua kơ năm 1954, Yuan đĭ nao ti lăn drơi, anăn Việt Nam Cộng Hòa. Tổng thống Ngô Đình Diệm ñu nao phă pơrai hlăm sang hră drơi, sang ê drao drơi, laih anŭn hmâo brơi ôh ană Đêga drơi, ñu nao mă tơlơi hơdip mơda ană Đêga drơi. Ñu nao mă Yuan mơ̆ ñu mơ̆ng Hà Nội dih, mŭt ti lăn dăp ngư. Truh kơ năm 1975 là Đảng Cộng sản Việt Nam ñu đĭ nao ti lăn dăp ngư. Laih anŭn truh kơ ră anai, ƀrư̆ hrơi, nah, ƀrư̆ ană Đêga drơi ñu luč jih hlăm tơlơi hơdip mơda. Tơdah drơi ƀu hmâo lăn, lăng yơh srăng hơdip, drơi ƀu thâo sĭ, drơi ƀu thâo mơnia. Sĭ či Yuan ôh. Tơdah drơi sĭ, drơi mơnia, ăt ñu kăn brơi laih kơ drơi. Sĭ ñu čang kơ kơnuk kơna khua mua ñu, lah kiă kriê, lah phă pơrai jih, lah lăn tơlơi hơdip ƀing drơi. Drơi lăng ră anai, lăn drơi jih, kyâo drơi jih, hma drơi jih, lăn ala drơi jih. Yua anŭn yơh, tơlơi anŭn drơi đăm hmâo tơlơi kơdŭn ôh. Yua anŭn ơ ană Đêga. Sĭ či ih dŏ lăn dăp ngư, mơi dŏ tơ anai, ih đăm laĭ ôh mơi wơr bĭt tơ ih. Yua kơ tơlơi Yuan đĭ nao kơ drơi. Samơ̆ hlăm lăn Tây Nguyên anŭn, Prăng hmâo kĭ laih kơ drơi, năm 1946, Prăng kĭ kơ drơi hmâo tơlơi dưi jing drơi mơnuih pô lăn. Lah Prăng đĭ nao anŭn, ka hmâo ôh Yuan đĭ nao hlăm anŭn. Samơ̆ Prăng ƀuh ană Đêga drơi yơh, jing mơnuih pô lăn. Samơ̆ Yuan lĕ ñu hmâo tŭ ư ôh drơi, lĕ drơi jing mơnuih pô lăn. Ñu lĕ drơi jing sĭ drơi mơnuih tui. Samơ̆ yua hơget lĕ ñu lĕ drơi mơnuih pô lăn, ñu hmâo yap ôh, samơ̆ quốc tế, Liên Hợp Quốc, arăng là công nhận drơi là người bản địa, là Yuan lĕ là người bản địa, là drơi lĕ đa mơnuih pô lăn. Samơ̆ Prăng ñu, ñu tŭ ư lĕ drơi mơnuih pô lăn. Kơ yua kơ lĕ Prăng đĭ nao tơ anŭn êlâo, Prăng ƀuh laih Čam, lĕ Đêga drơi, jing mơnuih pô lăn. Kơ Čam, Phan Thiết, Phan Ri, Phan Rang, ană lăn Čam. Kơ yua drơi tôm jing hlŭn ƀing kơ Čam laih, Prăng mơ̆ nao mơtlaih kơ ƀing drơi jing hlŭn kơ Čam. Tơdah ƀu hmâo Prăng, drơi jing hlŭn kơ Čam nanao yơh, samơ̆ Prăng đĭ nao anŭn, Prăng ƀuh tơlơi kơnăp mơñai drơi, samơ̆ Prăng ñu khăp kơ ană Đêga drơi. Yua anŭn yơh, drơi thâo tơlơi Prăng. Kơ yua Prăng, ñu rŭk hĭ khan ñu anŭn jing Mi tơ̆ng trŭn nao. Prăng rŭk khan anŭn năm 1950, kơ yua kơ Prăng thua, ñu blah, ñu chiến tranh Điện Biên Phủ. Kơ yua anŭn Prăng ñu thua, anŭn ƀing Prăng ñu rŭk wĭ pơ čar ñu dih. Kơ yua anŭn yơh, Mi trŭn nao, Mi lăng drơi dŏ, ƀu hmâo mơnuih pô kiă kriê drơi tơdơ̆ng tah. Kơ yua anŭn yơh, Mi lăng kơ drơi, Việt Nam Cộng Hòa, ñu hmâo tơlơi kơtư̆ juă drơi, ngă sat kơ drơi. Yua anŭn truh kơ năm 1958, mơ̆ng anai ñu mơkŏ mơjing Bajaraka. Bajaraka anŭn lĕ, kơ yua kơ ƀu kơtơ̆ng wĭt hăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam Cộng Hòa. Kơ yua anŭn mơ̆ng anŭn drơi ƀu kơtơ̆ng hăng ƀing tơ ñu. Drơi ƀu kơtơ̆ng hăng ƀing ñu. Mơ̆ng anai ñu duah lăn, tơlơi čang hmâo tơlơi ngĭ kơ ñu. Laih anŭn yơh, Tổng thống Ngô Đình Diệm, ñu mă krư̆ mơ̆ng anai. Laih anŭn Khan Phêrô, nao blah ti ƀuôn Briêng. Laih anŭn nao blah ti Phú Thiện. Laih anŭn mơ̆ng anŭn Yuan ñu djai mơ̆n, Đêga djai mơ̆n. Laih anŭn ñu mă đuaĭ mơ̆ng anai, ñu ba krư̆ ti Huế dih. Laih anŭn tơm mơ̆ng năm 1963, lật đổ Tổng thống Ngô Đình Diệm, mơ̆ng anŭn arăng pŏk mơ̆ng anai. Laih anŭn mơ̆ng anai đuaĭ nao pơ čar Kur dih. Mơ̆ yua kơ tŭk ti anŭn, ti lăn Tây Nguyên drơi, yua kơ mơ̆ng anŭn, yua kơ ƀu dưi ôh, kơ yua kơ Việt Nam Cộng Hòa čang mdjiê ñu. Laih anŭn pô ru drơi dơ̆ng, Alex Kosen. Alex Kosen, anŭn ñu lah mơnuih Khmer, Campuchia, ñu lah gốc Chăm. Yua anŭn yơh, mơ̆ng anŭn, laih anŭn ñu hmâo tơtŭk tih ñu Alex Kosen ñu ru phung drơi. Kơ yua anŭn drơi hmâo, drơi čih kơnang ƀing gơñu. Yua anŭn čih jang drơi čang kơ drơi hmâo tơlơi kơjăp hlăm ai tiê kơ yua dah tơlơi drơi tŭk jing hlŭn kơ ƀing Yuan mơ̆ng đưm hlăm truh kơ ră anai. Tơlơi drơi jing hlŭn hmâo thâo mdê ôh kơ tơlơi jing hlŭn. Yua kơ drơi ka hmâo lŏn čar. Kơ yua anŭn yơh, drơi hrăp laih drơi jing hlŭn kơ arăng. Drơi đăm brơi ôh anak drơi, laih anŭn kơčô drơi, găp djuai drơi, hlăm jing hlŭn kơ arăng. Kơ yua kơ čih jang tơlơi anŭn drơi čang kơ hmâo tơlơi ngă kơ drơi pô. Tơlơi đăp năng kơ drơi pô. Hlăm čih kơ ƀăng tơlơi anŭn drơi thâo laih. Drơi lĕ jing mơnuih pô lăn. Kơ yua arăng thâo drơi mơnuih pô lăn, arăng čang mă hĭ tơlơi hơdip kơ drơi, arăng čang pơrai, arăng čang mdjiê anak ƀuôn sang drơi, arăng čang mdjiê anak čô drơi. Kơ anai, sĕ si kơnuk kơna Yuan, ñu čang pơrai tuč, luč čih anak mơnuih drơi ti lăn Tây Nguyên. Ñu ƀu brơi ôh drơi, drơi kŭ đĭ, laih anŭn drơi hmâo tơlơi mdơ̆ng wĭt hlăm kơnuk kơna phung Yuan klin. Ñu ƀu brơi ôh tơlơi hơdip kơ drơi. Drơi mă kyâo ñu kăn brơi laih. Drơi mă hma ñu kăn brơi laih. Ñu laĭ lăn ñu, hma ñu, dlê ñu, kyâo ñu, mtao ñu. Kơ yua anŭn drơi ƀuh kơ tơlơi anŭn. Drơi ƀuh ră anai, ƀrư̆ hrơi, lah ƀrư̆ kơtang, lah ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ kơtang jai ñu mdjiê anak Đêga drơi. Ñu pơrai anak Đêga drơi. Kơ yua anŭn drơi čang kơ hmâo tơlơi drơi thâo săng biă. Drơi đăm hmâo tơlơi kơdŭn ôh. Yua kơ drơi tôm jing hlŭn laih tơlơi kơ Yuan. Ñu tôm nao pơrai laih, drơi mơ̆ tôm nao pơrai ñu ôh. Drơi mơ̆ tôm nao blah kơ ñu ôh, drơi mơ̆ tôm nao mă lăn tơ ñu ôh. Drơi mơ̆ tôm nao mdjiê ñu ôh, kơnơ̆ng ñu đĭ nao mdjiê drơi, nao blah drơi, nao pơrai drơi. Kơ yua anŭn kâo kơkuh kơ čih jang phung drơi, hlăm kâo čih mdê tơnă lĕ tĭt nah. Lĕ biă biă. Tĭt anai. Ba čô. Phat biă thơ lăng anai. Săn anai kơ. Anai. Anai tơngai. Tui, tui anai. Anai, anai.